Фикъхах лаьцна дуьйцуш, вай дӀадолийнера хӀара жайна фикъхӀ Европехь. ТӀаккха дуккха вежарша, йижарша деш хаттарш хуьлу дера, оцу хаттаршна жоьпаш а луш, и фикъхӀ уьш ладугӀуш ца хилчахь, тӀаккха царна и хаттарш а хотталур дац. И церан хаттарш хир долуш, уьш фикъхӀах кхетар а болуш, шайн дахар диница дӀагӀур долуш, диница а доцуш дӀагӀуш хилча дахар, цунах ял ца хуьлу цу дахарах. Цу дахарехь вайна ял а хилийта вай вежаршна, йижаршна, цундела вай дӀадолийна фикъхӀ дара. ФикъхӀ вай леладан дезаш дерг ду бусалба наха, Делан динца догӀуш. ТӀаккха и ду хьуна дӀадолуш, Китабу ТӀахӀара тӀера дуьйна дахьа элира кхо, цӀано муха еза аьлла вайна Ӏамош. ЦӀано муха еза Ӏамош, Делан дино вайна Ӏамош ду, вай муха еза цӀано. ТӀаккха муьлха хиш леладан дезаш ду аьлла дийцира вай, муьлха пхьегӀаш лелае мегаш ду, мегаш дац аьлла дийцира вай. ТӀаккха дуй хьуна иштта ламаза а, кхидола а бебанаш эр ду кхо, дакъош дуьйцуш фикъхӀан чохь ду. Оцу фикъхӀан чохь ду шуна иштта и шариатский политика дакъа оцу фикъхӀан чохь ду шуна. ТӀаккха дуй хьуна Дала мукъалахь и фикъхӀ дуй хьуна чекхдоккхур ду вай, ай тахана дуьйцур ду вай фикъхӀ, Китабу РадаӀ бохуш дерг, бер дакхадарх лаьцна дуьйцуш долу дакъа дуьйцур ду вай тахана. ТӀаккха Китабу Нафакъат, нафакъат латтадара, ай напха олу вай цунах вай маттахь аьлча, оцунах лаьцна дуьйцуш долу дакъа дуьйцур ду вай тахана, АллахӀан пурбанца, иншааллахӀ. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, амма баӀд. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха со иштта хьала а хьожуш шуна, иза хьалахьажар хӀун ду аьлча, кхузахь ю камера, дехьа ю камера, сехьара телеграм ю, иштта ду хьуна. Болх бу кхо беш берг. Болх аьлла болх а бацара, делахь цхьаболчарна болх ца гойра, Делан дуьхьа беш болу болх бу вай, Дала мукъалахь нахана дин кхетийта гӀерташ дохкуш ду вай. Нах кхетар болуш динехь, церан дини представление хир йолуш. Цкъа цхьаволчун ламаз эца ца хаьа, цхьаволчо дуй хьуна ламаз эца ца хууш, кхин даккхий цхьа белхаш дийца волу и саг. А ламаз эцар дийцира вай доцца дийцчехьа, муьлха хиш леладан мегаш ду, муьлхаш мегаш дац аьлла дийцира вай. ТӀаккха кхидолу белхаш дуй хьуна цхьацца дакъош ду кху фикъхӀан чохь элира кхо. ТӀаккха тахана 68-й, 68-гӀа дуй хьуна лекци ю кхо, Дала мукъалахь, Дала пурбалахь вай луш. ТӀаккха вай царна маьждигашкара цхьацца имамаш шайн дон подсоединить дой шайн маьждигехьа, тӀаккха сеть а подсоединить йой, шайн нахана ла а догӀийта, иштта болх беш а бу шуна кхин. Вай нах дуй хьуна хийца ца лахь Дала пайхамар бохучун тӀехьа вай декъала хир дац. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», аьлла. «إن الله», баккъала АллахӀа ша, «لا يغير», хуьйцуш вац баккха. «ما» аьлчахьа, церан тӀебеана болу цхьацца дуй хьуна баланаш а, цхьацца дуй хьуна сингаттамаш а, церан гӀо хьал а дуй хьуна, оцу къомехь долуш долу хьал а хуьйцуш вац боху Дала ша. «إن الله لا يغير ما بقوم», оцу къомехь долуш долу хьал хуьйцуш вац АллахӀ ша, «حتى», бехкам бу кхузахьа, «حتى يغيروا», оцу къомо шаьш уьш хийцабаллалц. Ткъа хийцалучу хенахь вайна хийцадала а ца хоий, вай ма-аллара дуй хьуна, хӀокху машар чуьра дехьа машар чу валар санна хӀума дац шуна иза. АллахӀа Ӏалашдала вай дин хийцара, я дин ахькамаш вай хийцара, кхин дуй хьуна ахькамаш, Делан динехь доцуш долу ахькамашна хийцадара. ТӀаккха АллахӀ реза хуьлийла шуна, кху чу язуш болчу нахана, со кхуьуш вац шуна саламна жоп дала. ТӀаккха Делан динехь вай дӀадоьлхуш хилча, вайна ял хуьлу шуна. Вай доьзалца долу хьал хуьлийла иза, нахаца йолу юкъаметтиг хуьлийла, юкъаметтиг йолуш йолу пачхьалкх гӀуллакх хуьлийла, я компани гӀуллакх хуьлийла иза, йолехь хуьлу кхо динехь вай лелош хилча. Динехь доцуш вай лелош хилчахьа, вайна цхьадолу хӀума Дала хьанал дина ду, хьайла лелада а, ца лелада а дац. Цхьадолу хӀума ца дича йиш йоцуш а ду шуна вай. Цхьадерг Делах довла а там бу шуна вай ца леладахь, кхетий вай? АллахӀ реза хуьлийла шуна массарна. ТӀаккха иджмаъ хилла долу вопросаш а ду. Жайнаш ду-кх иджмаъ аьлла язйина вай элира-кх, имам Нававис язйина жайна ду иджмаъ аьлла. Делахь массо а масаилаш, массо а дуй хьуна вопросаш эр ду-кх вай, цу чохь долу иджмаъ дуй, массо а дац. Иштта дуй хьуна Ибн Къудама Макъдисис язйина иджмаъ бохуш долу жайна ду, массо а дуй, массо а дац. Ибн Хьазмас язйина, тӀаккха иштта дуй хьуна Ибн Таймийас язйина, ТӀаккха иштта Ӏеламнаха иджмаъ бохуш долу жайнаш язйина. Дуккха долу масаилаш иджмаъ бохург ду, единогласие учёных хилла, шуна Ӏеламнехан барт хилла, Къуръан, суннат деллачул тӀаьхьа бен хуьлуш яц шуна. КхозлагӀа основа ю бусалбанеха Къуръаний, суннатий иджмаъ бохуш дерг. Единогласие учёных олу цунах. ДиъалгӀа йолу основа ю къияс бохуш ду. ТӀаккха уьш усул фикъан чохь дуьйцуш ду иза, делахь барт хилла долу масъала, барт хилла долу диъ хӀума ду, биъ бух бу вай. ТӀаккха барт хилларг уьш бу. Масала, масалихьул мурсала олуш ду вопрос, садду зараи бохуш ду вопрос, тӀаккха дуй хьуна, къавлу сахьаба дуй хьуна, цу тӀехь дуй хьуна разногласие ю Ӏеламнех. Основа законодательства болуш бу Ӏеламнех разногласие ю шуна. АллахӀ реза хуьлийла шуна. ТӀаккха Китабур Радаъ бохуш долу хӀума ду аьлча, Ӏеламнех барт хилла долу цхьадолу вопрос ду, дукха дерг, тӀаккха Ӏеламнех барт хилла долу вопросаш дуьйцуш ду яра жайна. Дукха долу вопросаш. Кхетий вай? Цундела лаьцна ас хӀара жайна. Яра жайна яздинарг ша дуй хьуна тхан шайх ву, шайх Вахьид Ӏабдуссалам Бали. Цуьнгахь дешна вай, цуьнгара иджазат шу вайгахьа, цуьнан жайнаш дӀахьеха йиш йолуш дац. ТӀаккха дуй хьуна, فيه ثلاثة ضوابط, кху чохь кхо правило ю боху, кху жайни чохь, Китабур Радаъ бохучохь. ТӀаккха الضابط الأول, хьалхара волу правило дера ю, يحرم من الرضاعة, оцу радаӀаца вакхаварца хьарам хуьлу боху, ما يحرم من النسب. Хийла зу вай махкахь дуй хьуна эр ду кхо, вакхаварца ваша а, йиша а хуьлий ца хаьа кхо вай цӀахь болчарна, вакхаварца. Делахь меллаза вакхаван везаш ву, иза дуьйцур ду вай. Меллаза вакхаван везаш ву, и ваша а, йиша а хир долуш. Кхетий вай? يحرم من الرضاعة, хьарам хуьлуш ду-кх вакхаварца, бехк ма билла ас дан ма-дарра иштта дӀааларх иза. ТӀаккха гергарлонца муха хуьлу хьарам, иштта хьарам хуьлуш ду-кх. Хьан дена йина йолу йиша муха хир йолу, иштта хьарам хуьлуш ю хьуна и. И йиша юй, хьоьца яьккхина йолу. Иза иштта хьарам хуьлуш ю хьуна. Кхо кхузахь боху хьалхара дага билгалдоккхуш, уггар хьалха лугӀатахь, Ӏарб маттахь кхета деза вай. Цхьаверг хуьлу идеологи вопросашкахь Ӏарб матта агӀо маьӀна доккху цара, истиваъ бохуш долу вопрос. ЛугӀат агӀо Ӏибадат деш дац шуна вай АллахӀан. Кхетий вай? Вай иӀтикъад вопрос ду, идеологический вопрос. Уьш лугӀат агӀо кхета деш дац вай, делахь лугӀата оьшуш бу цигахь, кхин хӀун ду оьшуш дерг? ШарӀан мотт бу цига оьшуш берг. Оцу шарӀан маттаца вай теший, тӀаккха дуй хьуна цунах Далла деш долу Ӏибадат хуьлу цунах. Делах тешар, оцу масаилашах тешар, Ӏакъидат долу вопросашах. ТӀаккха кхузахь боху, масдар رضع ثدي إذا مصه боху. Нагахь санна масдар мичара ду хьуна аьлча, вакхар ду-кх иза боху, накхаха, цо нагахь санна и цӀуб бичахь и накха дуй хьуна. Доьзалхо бер дуй, и деккхачахь дуй хьуна. Истилахьан шарӀи агӀо маьӀна, истилахь, терминология, шариатский цуьнан агӀора, مص الرضيع من ثدي الآدمية في وقت مخصوص. Ай, и цӀуб бер ду-кх хьуна боху, эца беро, оцу дуй хьуна, и ша вакхош волчу зудчунна, иза дуй хьуна, шура молуш, иза цӀуб бер ду-кх хьуна боху цо, истилахь агӀо. وقيل, иштта аьлла-кх боху шарӀан агӀора, هو اسم, цӀе ю иза. ما حصل في معدة الطفل من لبن امرأة. Хьахуьлучу хенахь оцу беранна кийрахь оцу зудчух йолуш шура ду хьуна. Оцунах олуш ду боху. Далил бух хӀун бу цуьнан аьлча, уггаре хьалха дерг элира вай, дийцина долу матнангахь вай дийцира-кх. قوله تعالى, АллахӀа аьлла вайга, хьалха хӀун элира вай, АллахӀа хьарам дина ду-кх векхачехь, хьарам дина ду гергарлонца хьарам хуьлуш дерг. Ваша а, масалан, хуьлуш ву, оцу йоӀий, кӀантий дуй хьуна, декхна-кх цхьана ненехь. Цхьана зудчуьнгахь бохург ду-кх сан иза. И ши цхьаьний декхна хилчахьа, пхи уз, дуза душ, тӀаккха дуй хьуна, дера хуьлу и ши, шина шера юккъехь бохург ду шуна иза. Дуза душ, тӀаккха дера хуьлу и ши ваший, йиший. Яле хьарам ду-кх цуьнан шен йиша ялар санна. Иштта дуй хьуна, вешин йоӀ, йишин йоӀ, иштта хуьлуш ду-кх цигахьа, вукху насабагахь санна, гергарлонгахь санна. ТӀаккха бух хӀун бу цуьнан? Дера бу Къуръан чуьра аят ду-кх, сурат ду шуна иза, Нисаъ, 23-й аят, 23-гӀа аят. АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة», боху. Шу наной боху дакхина долу. «أمهاتكم اللاتي أرضعنكم», шу дакхина долу. «وأخواتكم», иштта ду ши йижарий а, «من الرضاعة», вакхаварца хуьлуш болу йижарий боху. ТӀаккха АллахӀа аятехь. Ӏан Ӏаишата дийцина долу хьадис ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «كان عندها», и йолччохь хилла боху. «أنها سمعت». Цуьнан хезйира бах صوت إنسان, цхьа адамийн аз дон. يستأذن, пурба ло бохуш чу яа. في بيت حفصة, Хьафсат йолчу чу яа. فقلت, ша элира бах цо, يا رسول الله, هذا يستأذن في بيتك, пурба доккхуш ю-кх и чу яийта ша бохуш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх, في بيت حفصة волчу хенахь, أراه فلانا لعم حفصة. Шена го-кх хьенех минех, لعم حفصة, деваша ву аьлла Хьафсатан. من الرضاعة, вакхавар агӀо деваша ву бах цо иза. Кхетий вай? ТӀаккха الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. Вакхаварца хьарам хуьлуш ву хьуна бах, иштта цхьана кийрара арадаьлла долу ваши-йиши санна. Кхетий вай? АлхьамдулиллахӀ, шу оцунах кхеташ делахь, вай нахана юккъахь дика довзуш дац хӀара Ӏилма, хӀара масъалаташ дон. Довзийта дезаш ду вай хӀара. ХӀунда аьлча хийлаза ваша, йиша дуй хьуна, цӀа дуй хьуна, мах бина хуьлу, Дала лардойла вай цунах. Ибн Ӏаббас дийцина ду хьадис ду шуна хӀинца. Ира лекхара хьадис де дийцина, Бухари, Муслиман чу дийцина хьадис. Ибн Ӏаббас бах хӀинца. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла, في بنت حمزة, Хьамзат йоӀ хьокъехь лаьцна. Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: لا تحل لي, суна и хьанал яц, элира цо. يحرم من الرضاعة, аьлла цо, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ما يحرم من النسب. Гергарлонца муха хуьлу, ай, цхьана кийрара арадаьлла долу доьзал муха бан вовшах хьарам болуш дац, иштта дуй хьуна хьарам ду-кх аьлла цо радаӀат, вакхаварца. هي بنت أخي, шен вешин йоӀ ю иза бах цо. ХӀунда? أخي من الرضاعة, Хьамза цуьнца векхана волу дела, пайхамарца, صلى الله عليه وسلم. Ши шо башхалла хилла пайхамарний Хьамзатан юккъехь. Цхьаьна векхана ву и шиъ, ткъа цундела ши ваша лоруш ву. Деваша ву цуьнан иза. ТӀаккха ши ваша ву и шиъ. Цундела цуьнан йоӀ яла мегаш дац. وقال ابن قدامة, аьлла-кх хӀинца: وأجمع علماء الأمة, Ӏеламнехан барт хилла бах, على التحريم, хьарам ду аьлла, بالرضاعة إذا ثبت هذا. Нагахь санна сецна хилахь, вакхина ву аьлла, ай цхьанний векхана ву аьлла, сецна делахь, оцу йишица дуй хьуна, тӀаккха иштта хьарам ду аьлла умматан барт хилла бах, Ибн Къудамас шен иджмаъ бохуш ду жайни чохь. أجمع علماء الأمة, хӀокху умматан Ӏеламнехан барт хилла аьлла. Умматан Ӏеламнехан барт хилчахь, простой нах буй, бусалба нах, церан барт хила безаш буй? ХӀа, цаьрга хьоьжуш дац уммат. Уьш أهل الحل والعقد элира-кх вай. Уьш бу уьш коьрта дайш хӀокху уммат дуй хьуна, и Ӏеламнах дац. Иштта цундела церан барт хилчахь кхачам бу. Бусалбанех барт хилча дика дара тахана хийлаза, бусалбанех барт ца хуьлу, делахь Ӏеламнех барт хилча чекхдала масъалаташ тӀехь боху ду вай, цхьацца ду вопросаш тӀехь. Умматан барт ца хуьлу, простойнех, Ӏеламнех барт хилла. ТӀаккха сецна делахь, тӀаккха дуй хьуна, сецна долу вопрос ду боху Ибн Къудамас шен жайни чохь. ТӀаккха Ӏаишата дийцина, قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Иштта хьарам ду боху-кх, Ӏаишас дийцина долу хьадисангахь Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьарам ду-кх вакхавар агӀора, иштта ма хьарам, хьарам ма-хиллара терра дуй хьуна, цхьана кийрара араваьлла ваши-йиши санна дуй. ХӀинца الضابط الثاني, шозлагӀа йолу правило ю шуна: لا يثبت إلا بخمس, то есть бехк ма биллаш, إلا بخمس رضاعات معلومات. Пхиъ дуй хьуна, пхиуза вакхина вацахь иза, йоӀ ялахь, кӀант валахь, пхиуза дакхина ца хилчахьа, في العامين, шина шарна юккъехьа, хуьлуш дац бах цо хӀинца. Кхуза хьадоьстур ду мелла дуй хьуна хьадис далуша, таӀликъаш эр ду-кх вай, дац, ялуша, далилаш далуш, хӀора оцу матнан дешнашна. Ӏаишас дийцина долу хьадисангахь боху-кх, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏамийна болчу асхьабаш боьрша наха, зударий а церан Ӏилма Ӏоьцуш хилла шуна. عن عائشة قالت, цо бах: كان فيما نزل من القرآن, Къуръан доьссина бах хьалха, عشر رضعات, 10-за воккхаван везаш. معلومات, билгал йолуш хилла, يحرمن ثم نسخ بخمس معلومات. Хьалха 10-за воккхаван везаш хилла, цул тӀаьхьа насх дина. Насха бохург ду, аннулировать бохург ду, дӀадаьккхина АллахӀа ша дуй хьуна иза. И аят дуй, 10-за воккхаван веза бохург. Юха кхин аят доссадо АллахӀа, атта деш, дай деш дуй хьуна, мелла а строго деш эр ду-кх вай цунах. Хьалха 10 хилча мелла атто дара, делахь дуй хьуна аттонна дезаш ду иза. Шен маьӀна ду цуьнан, делахь хӀинца и маьӀнаш хьадоьстур дац вай. ТӀаккха хьалха 10 дара, хӀинца пхиъ ду, ала йиш ю. И пхиъ аьлча, мелла строго ду-кх иза. ХӀо пхиъ Ӏуьнний дуй хьуна лардан дезаш ду. Хьалха 10 аьлча, мелла шорто яра цигахь. Цундела атта хуьлу оцу агӀор аьлча. Вуьшта дуй хьуна, хало хуьлу 10 лардан дагардар. Кхетий, тила вала там бу, может быть. ТӀаккха Юха кхо кхузахь боху, насх дина-кх аьлла Ӏаиша цо, Дела реза хуьлда цунна, насх дина бохург ду, 10 дӀа а даьккхина, 15 деана шуна хӀинца. فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن فيما يقرأ من القرآن. И пхиъ дуй хьуна, и Къуръан деша а доьшуш делахь, хьукман а пхиъ а долуш хьадеана ду шуна иза. Кхетий вай? Ӏаишас далийна долу хьадис ду иза. Хера хьадис бух буй цуьнан аьлла, эр ду-кх сразу, Сахьихь Муслим чохь далийна ду шуна иза. ТӀаккха хӀинца шолгӀа элира кхо, шина шарахь вакхавар элира кхо. قوله تعالى, АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين бо. И нанош уьш бакхочу хенахь, нанош уьш бакхочу хенахь шина шар юккъехь бакхабо шуна боху. حولين كاملين. Кхетий вай, шина шар юккъехь. يرضعن أولادهن, шайн доьзал бакхабо цара, حولين كاملين, кхоччуш ши шо. لمن أراد أن يتم الرضاعة, лууш волчун. ТӀаккха лууш волчунна и радаӀат кхочушдан шина шар юккъехь. ТӀаккха Умму Саламас дийцина долу хьадис ду-кх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتق الأمعاء في الثدي وكان قبل الفطام. ТӀаккха хьарам хуьлуш дац радаӀат вакхаварца, илла нагахь санна дацахь, и кийра бузуш, эцу накхан чу араяьлла йолу шуро и кийра бузуш дацахь иза. وكان قبل الفطام, иза дара-кх хьуна боху дӀакъаставалли. ФитӀам бохург ду, дӀакъаставалли иза, откормление бохург ду шуна иза. ТӀаккха и вуш ву, и вуза ма вуьзнехьа, ша дӀакъаьста и доьза, и бер дац иза. И дӀа ма къаьстинехьа, ша уже вуьзанчул тӀаьхьа, и ду цига лууш дерг боху. Амма и вуьзана воцуш дӀакъастой, цу юкъа доьдуш дац-кх иза. Кхетий шу, и тонкость ю шуна цигахь хаа езаш ерг. ТӀаккха кхозлагӀа дерг боху хӀинца, кхо добиту салис боху, кхозлагӀа йолу правило ю юьйцуш: تثبت حرمة الرضاعة بشهادة امرأة واحدة. Цхьа зуда кхачам бу шуна хьенех-минех векхана ву аьлла. Хезаш вуй хьо? Цхьа зуда юй, и кхачам бу тоьшалла деш. Цхьаболчо олу-кх дуьхьал шиъ хила еза олий зуда, хӀа, ца еза, ши зуда хила ца еза. Цхьа зуда кхачам бу, и хьенех-минехо, хьенех-минех юй, цо вакхина ву иза аьлла. Я хьенех-минехо вина ву аьлла, иштта вечу хенахь тоьшалла деш цхьа зуда а кхачам бу шуна цигахьа, и цуьнан кӀант ву аьлла, йоӀ ю аьлла. ТӀаккха и санна долу вопрос соьга хаьттина ду до этого ду хьалхе. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца, далил бух бу-кх оцу хӀора хӀуманна. Вай дуьйцуш долу хӀуманна, хӀора хӀуманна бух бу вай бало безаш. Къамел дечу хенахь оцу хӀора хӀуманна бух бу-кх хӀора хӀуманна балош. Хьадис Ӏукъба бин Хьарис далийна ду, قال, цо боху: تزوجت امرأة, ша зуда ялийра боху. فجاءتنا امرأة سوداء, цхьа зуда еара боху, Ӏаьржа зуда. فقالت, цо элира боху: أرضعتكما, ша шу шиъ цхьаьна дакхийна ду аьлла. Хьан зудий, хьой бохург ду-кх цуьнан иза. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم, ша Делан элча волчуьнга веара боху цо. Бехк ма биллаш. Ша Делан элча волчуьнга веана боху. فقلت: تزوجت فلانة بنت فلان, хьенех-минех ялийна ша боху, хьенех-минех йоӀ. فجاءتنا امرأة سوداء, зуда еана-кх ша волчуьнга, Ӏаьржа зуда дуй хьуна. فقالت لي, цо хӀун аьлла шига боху: إني قد أرضعتكما, ша шу шиъ а дакхийна аьлла. وهي كاذبة, и харц луьйш ма ю боху цо пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فأعرض عني, дӀавирзира и боху. فأتيته من قبل وجهه فقلت боху. Пайхамар дӀавирзина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха дуй хьуна цуьнан дуьхьал гӀоьттина элира ша боху цо: إنها كاذبة, и харц луьйш ю аьлла. قال: كيف بها وقد زعمت أنها قد أرضعتكما. И муха ю иза харц луьйш боху, цо ша шу шиъ дакхийна бохуш хилча? Цо, зудчо боху, шу шиъ цхьаьна дакхийна ю ша боху цо. دعها عنك. Йита иза боху цо. Цо хӀун боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йита иза боху. Ай, кхузахь вай элира-кх дуй хьуна, цхьа зуда тоьшалла хӀоттуш ю аьлла. Цхьа зуда тоьшалла хӀоттуш ю. Хьадис дийцинарг Бухари ву шуна, шен Сахьихь Бухари чохь. ТӀаккха и жайна чекхдели. Делахь и жайна чекхдели, кхечу жайни чу доьлху вай хӀинца, китаб бохуш дерг жайна бохург ду, баб бохург дакъа бохург ду. Китабу нафакъат, напаха латтадарх лаьцна дуьйцучу китаб чу гӀур ду вай хӀинца. Бисмиллах. Алхьамдулиллах. فيه ثلاثة ضوابط, кху чохь кхоъ правило ю шуна боху. Кху чохь, то есть кхоъ баб ю, кхоъ дакъа ду. Напаха латтадан дезаш хилар зударшна хьанна тӀехь ду аьлла дуьйцуш. Иштта баб нафакъатил акъариб, гергарчу нахана шен долахь болуш болу лайшна напха латтадар, оцунах лаьцна дуьйцуш шолгӀа дакъа ду, кхозлагӀа долу дакъа ду, хьаданат. Зуда йитинчу хенахь, оцу зудчун бер цо лелочу хенахь, оцу зудчун берана латта дезаш долу хьаданат, ясли олу маьӀна доккху цуьнан доккхучара, делахь и леладарна зуда, тӀаккха бер цо лелош хилар бахьана долуш, оцу стагана дина долу бер цо шен зуда йитчахьа, оцунах лаьцна дуьйцуш долу дакъа ду кху чохь дуьйцуш. ТӀаккха цул хьалха вай хӀара китаб, хӀара дакъа дӀадоладалле, хӀара жайна дӀадоладалле, эр ду вай, селхана хаттар дира, бегашина шен зудчуьнга йитина ю аьлча, йитина лоруш ю, яц аьлла. Бегашина шен зудчуьнга ас хьо йитина ю хьуна аьлча, иза йитина лоруш ю цо бегашина аьлча. Амма кинаятан аьлча, образно аьлча, кхузахьа ниятиг хьажа везаш ву. Кхетий вай, оцу стеган ниятиг хьажа везаш ву, цундела къедан тӀе а кхойкху иза. ТӀаккха иштта дуй хьуна вай элира дуй хьуна, зуда йитина жумхӀураш аьлларг элира вай, зуда йитина лору я ца лору аьлла, тӀалакъун бидӀий ва тӀалакъун шарӀий аьлла. ТӀалакъун шарӀий аьлчахьа, кхузахьа шарӀий ала тӀалакъ хилчахь, зуда йитина лоруш ю, массо а Ӏеламнехан барт хилла цу тӀехь. ТӀалакъун бидӀий, ай, бидӀат агӀор зуда йитина аьлчахь, и йитина лоруш ю, яц аьлла, иза цу метте Ӏеламнах башхалла бевлла шина юкъахь, ай, разногласие ю царна юкъахь, Ӏеламнахана юкъахь. Кху юкъахь разногласие ю, тӀаккха основа зудий майрий хилар ду, цу тӀера довла билггала хӀара санна доказательство хила стопроцентно. ТӀаккха цу тӀе тевжина вай. Делахь жумхӀур Ӏуламааш, дукха болу Ӏеламнах йитина лоруш ю боху бидӀа хилча. Кхетарий вай, тӀалакъ бидӀати агӀор хилча. Баракаллаху фикум. Делахь хӀинца чу доьлху вай вешан жайни чу. ТӀаккха. Юха, оха жайни чохьа бабу нафакъати завжат, нафакъат латтадара дуьйцуш дакъа ду яра зударшна. Дабитул аввал, хьалхара правило, кху чохь шиъ правило шуна: яжибу Ӏала завжи нафакъату завжатихи ва кисватуха ва сукнаха. Важиб ду-кх, АллахӀа фарз дина тӀедиллина ду-кх, тӀаккха важиб ду-кх цӀийндена тӀехьа напха латтадара шен зудчун. Напха латтар, даарий, маларий, тӀедухарий ду-кх кхуза дуьйцург. Ва кисва, нафакъат бохург даарий, маларий ду, тӀаккха къаьркъа дац шуна дуьйцург кхуза. Ва кисватуха, хьарам долу даар дац шуна дуьйцург. Ва кисватуха, тӀедухуш долу духар ду латтар тӀехь, хьарам долу духар дац шуна кхуза дуьйцург юха. Ва сукнаха, чу яха меттиг латтабара тӀехьа цӀийндена ду-кх. Диъ хьакъ ду-кх цӀийндена тӀехьа, тӀаккха и диъ хьакъ кхочушдеш хилча цӀийндас, и цуьнан муьтӀахь хила йиш ю. Кхетий вай? Цхьаболу зударша хӀун олу, нагахь санна шен цӀийндас и шен диъ хьакъ кхочушдахь нагахь санна, тӀаккха ша хьиджаб тӀеюхур ю олу. ХӀа, хьо харц ю хӀинца. Хьиджаб хьуна Дала тӀедиллина фарз ду, Делан хьакъ ду иза уггаре хьалха. АллахӀан хьакъ ду иза, тӀаккха хьан дений, нанний хьакъ ду иза, хьан чохь дуй хьуна маьхьрамаш къонахий балахьа, церан хьакъ ду иза, цул тӀаьхьа хьо маре дӀаелла волу оцу цӀийнден хьакъ ду иза, оцу юха берийн хьакъ ду иза, и кхочушдеш яцахь, царна массарна къа хуьлу, оцу зудчо тӀе хьиджаб юхуш яцахь, шарӀан хьиджаб бохург ду шуна. Вай иза чупа-чупа сен тӀе юхуш хьиджаб яц шуна вай юьйцург, цхьаболчара ма йохара, иза хьиджаб ца олу цуьнах. Оцунах хьиджаб ца олу. ТӀелетта хила ца еза, чухула са гуш хила ца еза. Дика ду, шарӀис йохуш ю шуна. Кхузахь нафакъат бохург ду, хӀия кифаяту ма ямуну тӀаӀаман ва масканан ва тавабиӀаха, боху кхузахь. И бохург ду нафакъат. И кхача бу кифая. Кхачам болуш долу кхача бу иза оцу саго латтоша, яама хаа, малар хаа, чу йоьдуш йолу меттига кхачам болуш болу. Масканан ва тавабиӀухума, цу шинна оьшуш долу, оцу зудчун, майрачун оьшуш кхин хӀун ду оцу чохь? Уьш ду-кх цу чохь хила дезаш. Оцу цӀийндена тӀехь ду-кх иза боху. Къовлуху таӀала, кхо кхузахь лекхахь хьахийна долчуха бух бала боху цо Къуръан чуьра. Ва Ӏалал мавлуди лаху ризкъухунна ва кисватухунна бил маӀруф боху. Ва Ӏалал мавлуди, оцу доьзалхочунна боху. Лаху, цуьнан ду-кх, оцу зудчунна, оцу доьзалхочунна. Лаху боху, цуьнан цӀийндена тӀехь хӀун ду? Ризкъухунна, оцу зудчун латтадар, оцу зудчун тӀехь догӀуш ма дай и бер. Ва кисватухунна, иштта оцу зударшна тӀедухуш долу духар латта дезаш ву цӀийнда ву хьанал дерг. Бил маӀруф, маӀруф бохург юккъерчу барамехь, хьо мичахь Ӏаш ву, хьун юккъехь Ӏаш валахь, хьунехь Ӏаш болуш нехан санна хьал хир ду, хьо бедуинаш юккъехь Ӏаш валахь, церан санна хьал хир ду, хьо гӀийла мискачу нахана юккъехь Ӏаш валахь, хьо иштта церан санна маӀруф агӀо олу цунах, оцу юьртахь, оцу гӀалахь, оцу шахьар чохь дуй хьуна догӀуш долу Ӏадатца догӀуш долу маӀруф, Ӏадатца, Ӏурфанца бохург ду иза. Барам бу-кх цуьнга буьйцуш берг. Нагахь санна ша вехаш валахь, алсам латтийта дара цо иза. Хьадис Ӏамр бин Ахьвас дийцина хьадис ду. فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه. Делан Элчано «Альхьамдулиллахь» аьлла, АллахӀ хаста а вина, хьехар дан волуьйла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. وذكر وعظ. ТӀаккха нахана напоминание цо, ваӀза а йина Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. إلى أن قال, элира цо ша хьехар дечу хенахь Делан Элчано: «ألا إن لكم على نسائكم», боху. Хьаккха, ألا боху. Дац тӀаккха боху Делан Элчано: «إن لكم», шуна, «على نسائكم», шу зударшна тӀехь, шу хьакъ ду шуна боху шу зударшна тӀехь. Аша и диъ хӀума латтадахь, шу зударшна тӀехь ду шу хьакъ ду хьуна. Аша бохуш долу хьакъ лардар. ТӀаккха боху: «ولنسائكم عليكم حقا», шу зударшна, церан хьакъ ду шуна боху шуна тӀехь. Аша и кхочуш ца дахь, фарз кхочушдеш дац шу бохург ду иза. «فأما حقكم على نسائكم», шу зударшна тӀехь долуш долу шу хьакъ хӀун ду аьлча, «فلا يوطئن فرشكم من تكرهون», шуна ца безаш болу нах чубахкийта безаш яц шуна и хӀусамнана боху. «ولا يأذن في بيوتكم من تكرهون», шуна ца безаш болу нах чу а ма бохкийтийла боху зударша. «ألا وحقهن عليكم». ТӀаккха, «ألا وحقهن», церан хьакъ шуна тӀехь ду шуна боху, оцу зударшийн хьакъ. «أن تحسنوا إليهن», оцу зударшца дика хилар шуна тӀехь ду шуна боху. Уггаре дика хӀума леладе боху зударшца шаьш хуьлучу хенахь, уггаре дика хӀума. Вайна муха дезар дан вайца дика хила луур дара-кх вайна, дарий? ТӀаккха вай наношца дика хила луур дарий вайна? Дара. Йижаршца дика хила луур дарий вай? Дара. А зударшца дика хила беза боху. «أن تحسنوا إليهن في كسوتهن», боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цаьрца дика хилар, хӀа? «تحسنوا إليهن في كسوتهن». Царна тӀедухуш долу духаргахь цаьрца дика хила боху. «وطعامهن», церан юуш йолу яамангахь цаьрца дика хила боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха боьрша нахана хаа хӀун деза? Дала, Делан Элчано тӀедиллина ду хьуна хӀара хьакъ вайна тӀехь, бусалба нахана тӀехь ду. ТӀаккха кхозлагӀа дерг, и Тирмизис дийцина хьадис ду, Ирваан чохь далийна ду шуна, жайна ду-кх Ирваъ бохуш, Ирваул ГӀалил, цу чохь далийна ду иза. ТӀаккха хьадис ду иштта, Хьаким бин МуӀавия ал-Къушайри бохучо далийна хьадис ду, عن أبيه, шен дегара, قال قلت боху цо. Цо элира, قلت, ша элира аьлла, يا رسول الله аьлла. ХӀай Делан Элча аьлла, ما حق زوجة أحدنا عليه؟ ما حق زوجة, хӀун хьакъ ду зудчун, أحدنا عليه? Тхан хӀун хьакъ ду аьлла? Ай, ما حق زوجة, зудчун тӀехь тхан хӀун хьакъ ду аьлла? قال, кхунна бехк ма биллалаш, зударшийн хӀун хьакъ ду боху цо. تطعمها إذا طعمت. Ахь юучу хенахь яа елахь цуьнан боху. Ахь юуш ерг яа елахь боху хьан зудчун. وتكسوها إذا اكتسيت. Хьайна духар оьцучу хенахь зудчун духар эцалахь боху. Бохург дац иза дуй хьуна, хьайн йоццушехь таро хьайн зудчун шубанаш ийе бохург дац шуна иза, хӀа. Хьайна оьцучу хенахь зудчунна а оьцу, хьайна дууш хенахь зудчунна а де. إذا اكتسيت боху, أو اكتسبت боху. أو اكتسبت. ولا تضرب الوجه ولا تقبح. Юьхь тӀе а ма йоьттийла ахь боху. Кхетий вай? ТӀаккха юьхь тӀе ма тухийла аша тухучу хенахь. Зудчун коьртах юьхь тӀе ма етта боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьа оьзда доцуш хӀумаш леладо, цхьаволчара дуй хьуна, боьха, цӀена а дуй хьуна, бага етта дуй хьуна, иза а дуй хьуна, боьха бага еттар хьарам ду. Иза нийса дац, зудчуьнга еттийла, хьанга а еттийла мегаш дац иза. ولا تضرب الوجه ولا تقبح. Юьхь тӀе а ма тухийла, ахь коьртах тоьхна чов етам бу, коьртах а ма тоха. ولا تهجر إلا في البيت. ТӀаккха гена ма волийла хьо зудчуьнца хьайн чохь бен ма, хьо вуьжучу чохь бохург ду-кх иза. Цхьана менги тӀехь тергал ца еш, Ӏаддитара зуда ладугӀуш яцахь, нашиза йолий иза, нашиза ла ца дугӀуш дац, майрачун муьтӀахь ца хуьлуш, тӀаккха вижа гӀаттарехь дуй, тӀаккха цу меттиг дуй хьуна, эцу меттиг чохь дуй хьуна, ша вижа чохь дуй хьуна деш ду цунна иза, ай тергал ца яр дуй хьуна. ТӀаккха кхо де кхо буьйса сов вала мегаш дац. ТӀаккха بقدر سعته элира цо, хӀинца матнангахь боху шуна лекхахьа, سكناها элира-кх вай, чу яха меттиг, даар, малар, тӀедухар элира-кх вай. بقدر سعته, шен тарониг хьаьжжина лелор ду цо элира-кх вай. بقدر سعته. بالمعروف, юккъерчу барамехь, оцу нахана хьо Ӏаш волчу метте нахана юккъе барам хӀун бу? Хьаьжжина дуй хьуна. Хьайн къомах болу нехан, цара лелош дерг хӀун ду? Масала, ма тарло хьо дуй хьуна, бехаш болу нах бу лулахь Ӏаш, царах дӀаталла еза ша моьттуш бу, хуьлу цхьаболу зударий дац. ولو ولو رجعية бехк бу белларш. Алхьамдулиллах. АллахӀа боху Къуръан чохь, хьайн ницкъ кхочург аьлча, хьан цу меттиге, لينفق боху, духкийла цо шен рицкъах, ذو سعة من سعته, шен караеанал, шен эттонах, шен таронах, шен доьзална, шен зудчун, шен доьзална духкийла цо, ومن قدر عليه رزقه فلينفق. Ницкъ кхочу барамехь нагахь санна хьо валахь, духкийла боху АллахӀа. И ахь духкуш хилча бен хьуна тӀедогӀуш а ма ца хуьлий иза дуьйхьна, делахь исраф дан мегаш дац шуна. مما آتاه الله, хьайн АллахӀо деллачух. Делан Элчан хьадисангахь санна, уггаре хьалха дуьйхьна цхьа динар хьайн дегӀан духкийлахь, шолгӀа хьайн зудчун, кхозлагӀа хьайн доьзалхочунна, доьалгӀа хьайн тӀехууш волчу оцу даббатан, оцу говрана, пхоьалгӀа дуьйхьна хьайн лайна а дуьйхьна. ТӀаккха важа лулахь, кулахь, хьайн гергарчу нахана лохьа иза. ТӀаккха: لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها, боху АллахӀа. لا يكلف الله, АллахӀа тӀедиллина ма дац نفسا, дегӀанна, إلا, хӀун дац тӀедиллина? Дера дац. إلا ما آتاها, ша Дала хьуна делларг и дохка боху хьуна Дала. Хьуна деллий Дала и дохка, إلا ما آتاها, АллахӀо деллачух напха латтаде боху хьайн зудчунна, хьайн доьзална, хьайн говранна, хьайн дуьйхьна лайна, хьайн валахь дуьйхьна. ТӀаккха кхо кхуза боху, хӀинца бехк ма биллаш. 21 минот яьлла, 3 сахьт обычно луш яра урок. بالمعروف элира цо. بالمعروف аьлча, кхун бух хӀун бу аьлча, Ӏайшас дийцина, أن هند بنت عتبة, Хинд яра боху, Ӏутба йоӀ, قالت, цо элира боху: يا رسول الله, Делан Элча, аьлла, إن أبا سفيان رجل شحيح وليس يعطيني ما يكفيني وولدي. Абу Суфьян вац ша маре яхана йолу, боху цо. Иза чӀогӀа пис саг ву иза, боху. Пис сагига зуда маре яла ша дика дац, и мегаш дац, иза кхетий, ва бала хьоьгур бу оцу йоӀ, ва оцу зудчо дуьйхьна, пис сагига маре яхчахьа. ТӀаккха: إن أبا سفيان, Абу Суфьян ву боху пис саг, وليس يعطيني, суна луш вац хьуна цо, боху. Ай, суна ца ло хьуна оцу шен цӀийнан дас кхачам хуьлуш дерг дуй, тоьар долуш долу, суна а, сан доьзалхочунна. إلا ما أخذت منه, ас цуьнгара хьаэцнарг бен. Кхетий вай? وهو لا يعلم. Цуьнан хууш доцуш хьаоьцу ша, боху цо. Киснара хьаоьцу ша, боху цо. فقال, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀун аьлла, цуьнан хьакъ долу дела: خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. Хьаоьцийла, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цуьнан киснара. خذي, хьаэца, боху, цуьнан хьакъ ма дай, и цу цӀийнан дас хьалуш ца хилча и хьакъ, тӀаккха дукха ца оьцуш, сов ца йолуш дац, юккъерчу барамехь оьцийла, нана юккъехь лелаш дерг бохург ду иза. ما يكفيك, хьуна кхачам хуьлуш дерг. وولدك, хьан доьзалхочунна, بالمعروف, лелаш дерг дуй, Ӏурфангахь, Ӏадатангахь лелаш дерг оьцийла, кхин сов ма йойла, зулам ма дойла хьайн цӀийнан ден, боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта хьо хьошалгӀа вахча нехан чу, оцу чохь болчу наха дуьйхьна, оцу хӀокху хьадисана, кхин цхьана хьадисана тӀе а тевжина, хьуьлла жин хьокъехь лаьцна, чу деана долу жин дуьйхьна, текхарг хила а там бу аьлла, кхо де хан ло аьлла ду-кх Делан Элчан хьадисангахь, صلى الله عليه وسلم, оцу кхаа дийнахь нагахь санна даа, мала а латтош дацахь, оцу хьашанна кхаа дийнахь даа, мала латтош дацахь, хьаша шен хьаэца бакъо ю тӀаккха. ШарӀехь дуьйхьна важиб ду лелавар и хьаша. Суннат маца ду? Суннат кхо де сов даьлларг суннат ду-кх. Кхетий, кхо де сов даьлларг суннат ду-кх, деза ду-кх иза. Хьаша лелавар. Дала къобалдойла хьошалла, гергарло лелийна болу вежарший, йижарший дуьйхьна, вайца а лелийна долу хьошалла АллахӀа къобал ца дойла церан иза. Цу цига волчу хенахь. ТӀаккха кхозлагӀа дерг, ас ца боху шун, аша ца лелийна, аша лелийна шун вежарий, йижарий. КхозлагӀа дерг боху вай. ХӀинца кху кхозлагӀа долчу чохь ولو رجعية. Гуш дуй шуна? ولو رجعية. Юхаерза мегаш долчу хьолехь боху. ФатӀимат бинт Къайс боху хӀинца хӀокху зудчо, ФатӀимат бинт Къайс ю хӀара, قالت: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, ша еара боху Делан Элча волчуьнга. فقلت, ша элира боху: أنا بنت آل خالد. Ша Халид цӀийнах ю ша аьлла йоӀ. Халид цӀийнах йоӀ ю ша. إن زوجي فلانا أرسل إلي بطلاقه. Цо дуй хьуна, إن زوجي, сан цӀийнан дас, фулан вуй, цо дуй хьуна, أرسل إلي, суна тӀеваийтина цхьаъ дуй хьуна, بطلاق, со юьтуш ю аьлла. وإني سألت أهله نفقته وسكناه. Ас со юьтуш хилчахьа, сайн нафакъат, ай, даарий, маларий, нагахь санна зуда юьтуш юй, зуда юьтуш нагахь санна елахьа, иза Развод луш, значит, хӀун ду аьлча, нафакъат даарий, маларий, тӀедухарий, обычно жизни муха хуьлу, иза латтадан дезаш ву цӀийнан да. Я рицкъ латтадо цо, тӀедухар, даарий, маларий, обычно жизни хуьлуш ю, чу яха меттигий, кхетий вай? Я дуй хьуна, ахча ло цо цунах дохуш долу. والسكنى боху чу яха меттигий. Ша дийхира боху. وإني سألت أهله, ша цуьнан доьзалга элира боху. Цуьнан цӀерашка элира ша боху, нафакъат хьало шена, чу яха меттиг ло шена. فأبوا علي. Суна ца делира цара боху. قالوا, тӀаккха аьлла кхинца: يا رسول الله, аьлла. Ай, кхуза цӀанъяллалц дуй хьуна содержать йиш ю-кх иза дуй хьуна, хӀинццалц ма яра обычном жизни. يا رسول الله, аьлла-кх. إنه قد أرسل إليها بثلاث تطليقات. إنه, цо шен цӀийнан дас боху, قد أرسل إليها. Вахийтина саг дуй хьуна, саг вахийтина, адам дахийтина дуй хьуна, и юьтуш ю аьлла, кхуза юьтуш ю аьлла. قالت, цо боху кхинца. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: إنما النفقة والسكنى للمرأة إذا كان لزوجها عليها الرجعة. Гуш дуй шуна? إنما النفقة, напха дуй, рицкъ элира-кх вай, тӀедухар, даарий, маларий, чу яха меттигий, тӀаккха سكنى, чу яха меттигий, للمرأة, зудчун маца ду боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, إذا كان لزوجها, и цӀийнан ден нагахь санна делахь, عليها, и зуда, الرجعة, юхаяла мегаш делахь. Хьалхара развод, второй развод. Первый, третий развод яц боху. ТӀаккха хьадис дийцинарг вайна дера ву Насаи, Ахьмада, тӀаккха силсила сахьихьа чохь цӀена хьадис ду аьлла. ХӀинца лекхахь матнангахь боху вайга, الضابط الثاني, шозлагӀа правило: لا نفقة للبائن, لبائن. Баина и уже дуй хьуна, тӀаккха полный развод ду-кх вай, кхуза дуй хьуна развод хилла зуда ю уже. Юхаяла уже йиш йоцуш йолу зуда. Кхузахь боху далил ду, далин бух бу оцу къамелана. فاطمة بنت قيس أنه طلقها زوجها في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан заман чохь цуьнан цӀийнан дас йитина хилла. وكان أنفق عليها نفقة دون. ТӀаккха, وكان أنفق عليها نفقة دون، فلما رأت ذلك قالت, ай, цо цунна нафакъата ца делла-кх хӀинца дуй хьуна, иза кхуза йитина ю аьлла. قالت, цо аьлла-кх: والله لأعلمن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ша Делан Элчанга хоуьйтур ма ду аьлла цу зудчо. فإن كان لي نفقة أخذت الذي يصلحني. Шена нагахь санна цига напха догӀуш делахь кхуза йитинчу хенахь, ша шена догӀург хьаоьцур ду боху цо. Шена يصلحني, шена догӀуш дерг дуй. وإن لم تكن لي نفقة لم آخذ منه شيئا. Суна напха догӀуш дацахь, напха догӀуш дацахь, оьцур дац ша боху цо. ТӀаккха قالت боху хӀинца, цо элира-кх: فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Гой шуна, шайн муьлхха а, шайн цхьа спорный вопрос дуй, Ӏилма долчуьнга дӀакховдош хилла цара. Къийса ца луш, дойнаш ца дохуш, доцца дуьйцуш дац, Ӏилманца царна къастийр ду аьлла. فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال, Делан Элчанга хьахийра ша боху: لا نفقة لك ولا سكنى, элира Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьо кхуза йитина йолу дера, цундела хьуна напха дац, хьуна дон чу яха меттиг бац, элира боху, صلى الله عليه وسلم. Цхьа оза цӀанъелчхьана йолуш ю-кх иза. هي المرأة, тӀаккха ولا لناشز боху шуна. ХӀинца лекхахь хьовсалаш. ولا لناشز. Нашиз мила ю хӀинца? Нашиз дера ю, цӀийнан дега ла ца дугӀуш йолу зуда ю-кх иза. Нашиза зудчо цӀийнан дега ла ца дугӀуш дуьхьал йолий, هي المرأة التي تعالت على زوجها. ЦӀийнан ден чохь майра хила гӀерташ зуда хуьлу-кх цхьаьнгге дуьхьал. وأساءت معاملته. Зуда цӀийнан деца гӀо обращенеш ю цуьнан. وعصته, ладугӀуш яц и цӀийнан дега. فيما أوجبه الشرع, шарӀо шена тӀедиллина дерг. Ай, цуьнца йиш яц, иза чохь рицкъ латтош яц, рицкъ бохург ду, чохь дан дезаш ду гӀуллакх эр ду-кх вай, цӀийнан ден, доьзална дан дезаш ду гӀуллакх деш яц иза. Ца боху вай арахьа долу. Зудчунна тӀехь дац. Вай Ӏадатехь цхьадолу хӀуманаш догӀуш доцуш долу хӀуманаш ду. Хьуьлла балха яха еза, Москва яха еза, или кхечанхьа Париже яха еза, но спекуляци лела еза, и вай Ӏадатехь цхьаболчара лелош хӀуманаш ду. Иза вай Ӏадатехь, шарӀи Ӏадатехь догӀуш дац иза, вай Ӏадат, вайчеран Ӏадат юккъе даьлла лелаш ду иза. Цхьана хенахь боьршанехан болх бан аьтту боцучу хенахь, боьрша стаг балха аравала аьтту боцучу хенахь, цу меттиг гӀо дина хила там бу оцу зудчо. АллахӀ реза хуьлийла зударшна. Иштта шен цӀийнан ден улле гӀитта гӀо динарш, царна АллахӀ реза хуьлийла. Амма оцу Ӏадатахь ца догӀуш долу Ӏадат хӀун ду? Зудчо цига хӀоккхуш кема, вукхунна хӀоккхуш автобус. Вай боьрша стаг ма вац иза дона. Боьрша стаг ву меттахвала везаш верг, чу напха да дезаш верг. Боьрша стаг ву, а зуда чохь дег латта дезаш ю. Чохь цӀена латтар а, чохь дуьйна хаза латтар а, цӀийнан ден дуй хьуна, тӀаккха чу веача дуй хьуна хаза хетар долуш. Не чу веача дуй хьуна, даг чу дуй хьуна меха Ӏуьттуш дац, и шен баге царна дуй хьуна. Иштта хила дезаш дац. Чу веача а цӀийнан дена приятный хир долуш. Сукна, ай, паргӀато хир йолуш, сакана хир йолуш, спокойствие хир йолуш, и чохь. И хила дезаш ду оцу цӀийнан ден цӀа веача. Хила дезаш дац, жоьжахати цӀа хила езаш яц и чохь дуй хьуна. ТӀаккха цундела цӀийнан да арахьа дерг деш ву, хӀусамнана оцу чухула дерг эр ду-кх вай. Яам хуьлийла иза, чохь хаза хуьлийла иза, цӀена хуьлийла иза, доьзалга хьажар хуьлийла иза, царна образование тӀехь къахьега дезаш ю-кх иза. Шен образование бусалба дин Ӏамадан дезаш ю и хӀусамнана, хӀунда аьлча и бусалба динехь и бераш Ӏамадан дезаш йолу дела и хӀусамнана. Кхетий вай? ЦӀийнан дас Ӏамадан деза, цо Ӏамадан деза. И бераш доьзал динехь кхиар болуш. ТӀаккха Дала тӀедиллина долу шарӀехь кхочушдеш ца хила и зуда. قال ابن قدامة боху: فمتى امتنعت من فراش, зуда цӀийнан дег ладугӀуш яцахь, йижар гӀаттарехь, أو خرجت من منزل بغير إذن, цӀийнан дега ца гӀоттуш чуьра араяла бакъо яц хӀусамненан, أو امتنعت من الانتقال معه إلى مسكن مثلها, я цӀийнан деца хӀара санна йолу хӀусам эр ду-кх вай, хӀинца хӀара хӀусаман сдать ян езаш ю, кхечанхьа дехьа довла деза вай боху. Кхетий вай? Цуьнца дехьаяла лууш яц иза, и хӀусамда дехьа волчу хенахь. Цхьаболчара хӀун до, тӀом боьдучу меттиг шайн зударий шайца дӀабохуш бац олий буьту. ТӀом боьдучу меттиг яха езаш яц зуда. Цигахь нагахь санна مظنة الهلاك олу цунах Ӏаьрбийн маттахь аьлча, кхерам бу аьлла, хӀаллакьхир ву аьлла, кхерам бу аьлла хьал далахь, тӀехь дац зудчун майрачун муьтӀахь хилар меттиг. Эцу меттига, хӀунда аьлча, Делан новкъахь ду шаьш бохуш, зударий берашца хӀаллакбарий чу кхиссина, тӀаккха цхьаболчара лелийна хӀуманаш ду уьш, тӀаккха ларбан беза, бусалба нах шайн зударий а ларбан беза, бераш а лардан деза. ТӀаккха цу меттиг тӀехь дац цунна цига дехьаяла, кхерам болчуьнга, хӀаллакьхир ю аьлла. Амма кхерам боцучуьнгахь цига хӀусамдеца дехьаяла йиш ю иза. Иштта нагахь санна кхерам бу аьлла хетачарахь керста нахана юккъехь ягӀара, цига ягӀар тӀехь ца хуьлу цунна юха. ЦӀийнан дега боху цо, хьо балха гӀо цига, рицкъ хьан дахь бах, шо меттиг бусалба нахана юккъехь Ӏийр яра бах. Я дуй хьуна, цхьа маьждиг долуш, цхьа бусалба нах цхьанний вовшах кхаьтта болуш, цхьа го бина Ӏаш цхьа меттиг хуьлу-кх, цхьа шахьар эр ду-кх вай. Бусалба нехан цхьа, тӀаккха рузба а, жамаӀат а, жумаӀат а, урокаш, кхидерг дуй, Ӏилманца, бусалба динца догӀуш долу, вай къоман Ӏадат догӀуш долу хӀуманаш лелош, и къам хӀаллак ца хилийта, цхьа юрт санна Ӏаш эр ду-кх вай цхьа метте. Цигара дуй хьуна дӀа ца йогӀуш ша боху хӀусамнанас, шена ца лаьа цига ян. ТӀаккха бакъо юй цуьнан дуй хьуна цига дӀа ца яха? Бакъо ю цуьнан. ХӀусамда цхьана боьхачу метте дӀаваха гӀерташ ву, хуже йолчуьнга. Кхетий вай? Динан гӀоле долччехь Ӏан езаш ю хӀусамнана, и хӀусамда. Кхетий вай? Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха и бохург дац шуна тахана девнаш да бохург дац шуна иза. أو من السفر معه, я цуьнца новкъа яла лууш яц и хӀусамнана. ТӀаккха нийса яц и хӀусамнана. ТӀаккха сафар и нагахь санна хьалаьлла елахь, хӀусамнана цуьнца новкъа яла езаш ю. فلا نفقة لها ولا سكنى. Цуьнан хӀусамнанин тӀаккха дац хьуна боху и ладугӀуш яцахь цӀийнан дега, хьанал долчуьнгахь и ладугӀуш яцахь цӀийнан дега, цуьнан чу яха меттиг латтабар тӀехь дац цӀийнан ден. في قول عامة أهل العلم, дукха болу Ӏеламнех аьлла долу дош ду иза, Ӏеламнех аьлла долу дош ду шуна. عامة, общем, Ӏеламнех аьлла долу дош ду шуна. بارك الله فيكم. Кхуза цхьа язуш болу де хьуьйсуш ву со. ТӀаккха боху лакхахь хӀинца матнангахь вай хьоьстича: ولا للمتوفى عنها إلا إذا كانت حاملا. Иштта цуьнах цӀийнан да велла валахь баха. ХӀинца кхо кхуза хьадоста иза. قوله تعالى: ولهن الربع. ولهن الربع. Цу зударшна диъалгӀа дакъа кхочу баха. مما تركتم, аша дуьтуш долчу ирснах диъалгӀа дакъа, одна четвёртая бохург ду иза. Кхетий вай? إن لم يكن لكم ولد. Шу нагахь санна доьзалхо вацахь, кӀант вацахь. فإن كان لكم ولد, шу нагахь санна кӀант валахь, فلهن الثمن, одна восьмая, дробашца ду шуна иза. Одна восьмая олу цунах, бархӀалгӀа дакъа олу цунах. Кхочу оцу зудчунна, нагахь санна доьзалхо валахьа, валад валахь, кӀант валахь. مما تركتم, аша дуьтуш долчу ирснах кхочуш ду шуна боху оцу зудчунна. ХӀинца вай элира дуй хьуна, зудчунна, ولا متوفى عنها, цӀийнан да велла зудчунна дац аьлла. ХӀун ду цуьнан? Цуьнан хӀун ду ирс кхочуш цу зудчун? ТӀаккха кхузахь боху Къуръан аятехьа: من بعد وصية توصون بها أو دين. И весет кхочуш динчул тӀаьхьа иза ирс ду боху доькъуш. Обычно вай цӀахьа цхьа вон Ӏадат ду-кх дуй хьуна, хьалха нах дӀа а гуллой, и чохь бобераш шеш рицкъ ду и ца ду а ца хьожуш, хьалха дуй хьуна и рицкъа а дуий, тӀаккха дуй хьуна, юха дуй хьуна цуьнан бухахь ирс дуьсий ца хаьа вообще. Кхетий вай? ТӀаккха бобераш рицкъ далахь кхераме хӀума ду оцу кертахь даар. Бобераш долуш чохь дисна, и ирс долуш дисна, дӀадекъна а доцуш, цкъа хьалха весет кхочушде боху Дала. Цу весетал хьалха дайн декхар кхочушдан дийш ду, и сага Ӏазапнех хир воцчу каш чохь. И весет кхочушдо, цул тӀаьхьа наследство дӀайса йоькъу, цул тӀаьхьа сагӀа доккху шен лаахь даккхахь. Кхетий вай? Целый процесс ю-кх и. И сагӀа ца доккхуш а, то есть и сагӀан собар ца деш а, сразу сагӀа даккха а доккхий, цхьаволчо дуй хьуна, бухахь хӀума ца дуьсу, я ирс дала дезачарна ирс дӀадала а, я декхар долчу декхар дӀадала а дуй хьуна, я весет кхочушдан а хӀума ца диса там бу. فجعل الله عز وجل لها الميراث فقط. Дала цӀийнан да велла волчунна мирас дитина шуна боху АллахӀа. Цхьана хенахь зударша дуй хьуна ирс кхочуш ца хилла. А персаша цара хӀун деш хилла хьуна аьлча, персаша царна зуда хӀума хеташ хилла, адам хеташ ца хилла царна. Цара шайн гергара болу зударий балош хилла персидский империя йолчу заман чохь. Цара шайн йиша, шайн йоӀа, шайн нана, шайн дейиша, королевство шайн дехьа ца яьлла, шайн царство дехьа ца яьлла, шайн багӀам дехьа ца балла лелош хилла. Римлянаш хӀун лелош хилла, Европехь болчара хӀун лелош хилла, зуда йохка, эца, йора хӀума хеташ хилла, пастбищ санна хӀума хеташ хилла царна. Амма, масалан, дуй хьуна, философаш Сократ уьш буй, цара дуй хьуна хӀун хеташ хилла аьлча, цигара греческий философаш буй, царна хӀун хеташ хилла аьлча, Къуръан далли, ай, пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валли хьалха хилла дуьне тӀехьа, тёмные века эр ду-кх вай царах, бочкахь Ӏаш хилла нах. ТӀаккха Къуръан деана, юха шайна хаьа цхьацца хӀума бохуш гучубийла бобелла цхьаболу нах дац. Юха грекаш бохуш хӀун хилла, зуда дӀовший дитта догӀуш хилла. Оцу дӀовший дитта тӀе хьоза хиъча хӀун хуьлу, отравиться дой оцу хьозано. Иштта общество хӀаллакьхуьлу аьлла, нах хӀаллакьхуьлу аьлла зуда йолчу юккъехь. ХӀан, оцу грекашна мила гуш хилла? ГӀо зударий гуш хилла царна, гӀо нах буй, гӀо зударшка гуш хилла царна. ГӀочу наха, гӀо зударшца царна бен юкъаметтиг ца хилла церан. ТӀаккха оцу наха шайна гуш дерг дийцина. А вай дуьйцуш дика зударий бу вай буьйцуш. АллахӀий, пайхамарсий бохург деш болу зударш буй, царна дуьйцуш ду вай Дала мукъалахь, уьш шен нисса а луш бу тахана Дала мукъалахь дуьйна, зударий нислуш бохуш бу, алхьамдулиллахӀ, динан накъостий а хуьлуш бу, зударшка хуьлуш бу дика накъостий, алхьамдулиллахӀ, Делан Элчан Хадижат ма-хиллара, цуьнан кхиболу зударий ма-хиллара. ТӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏарбоша дийна йолу шайн йоӀ дӀайолуш хилла йиъ племис. Дех дийцарш ду уьш, делахь дуьйна, Дала и боданашкара арадаьхна кхара халкъ дуьйна, Дела воцчу кхечун Ӏибадат дечуьра, Дела воцчу кхечун законашца царна болчуьра, тӀаккха Делан низаме хьабалийна кху Дала вай. Кхетий вай? ТӀаккха ирс а кхачийна Дала, хьалха ирс кхочуш ца хилла зудчун. Ӏарбоша йиъ племис дӀайолуш хилла дийна йолу шайн йоӀ, массо а Ӏарбоша лелош ца хилла шуна иза. ТӀаккха грекаш, римлянаш, вукхара а дуьйна хӀума хеташ хилла, вукхарна дӀовший хеташ хилла, и зуда дуьйна, и йолчохь бохам бу олуш хилла цара. Кхетий, а вай иштта ца боху. Вай диканаш дикачарна, гӀонаш гӀочарна боху вай. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца хьовсал: «إلا إذا كانت حاملا», нагахь санна доьзалхочух яцахь и зуда аьлла, кхо кхуза хьадалдо цуьнан бух: «أسكنوهن من حيث سكنتم», и зударш Ӏойтийла аша шаьш Ӏачохь баха. «من وجدكم», шу долччуьра, шу рицкъаш долччуьра, ай, шу Ӏашчуьра. «ولا تضاروهن». Зударшна зе ма дойла аша, боху Дала. «لتضيقوا عليهن», царна гатто еш ду. «وإن كن أولات حمل», нагахь санна уьш доьзалхочух балахь и зударий, «فأنفقوا عليهن», царна напха латтаделаш, боху, зударш охьа ма кхиссалаш уьш. Цхьаволчо хӀун до, шен доьзалхочо йолчохь зуда охьа а кхуссий дӀавоьду, кхечанхьа йита юьту шен зуда дуьйна. Мегаш ма дац иза. «حتى يضعن حملهن», церан доьзалхо охьавиллалц дуьйна. Юха цул тӀаьхьа, доьзалхо охьавиллинчул тӀаьхьа, хьаданат олуш йолу тема яра вай, ай, ясли, обеспечение. Кхетий вай? Эцнах лаьцна дуьйцуш долу хьал ду. Доьзалхо ахь велларца лела езаш ю шуна бах и зуда, и зуда а, и бер а. Цхьаволчо ца лелайо-кх иза. ТӀаккха зударий ша хьерабовла ца беза. Вай ма ала, шубаш, ца шубаш бохуш дац, кхетий вай? Цхьа ца оьшуш долу хӀумаш дуй, уьш ша ца элеш. Юха Аби Ӏамр бин Хьафс бин МугӀирас дийцина хьадис ду: خرج مع علي بن أبي طالب, царна араваьлла хилла, إلى اليمن, Йемене агӀор. فأرسل لامرأته فاطمة بنت قيس, цо шен зуда йолччуьнга, ФатӀима бин Къайс йолччуьнга, إلى امرأته, шен зуда йолччуьнга яхийтина хилла-кх цо, то есть вахийтина хилла-кх цо саг дуй хьуна. فأرسل إلى امرأته فاطمة بنت قيس بتطليقة, цхьа Ӏоза юьтуш аьлла. كانت بقيت من طلاقها, цуьнан йитарх дисина дара бах иза. Цуьнан йитарх дисина бара боху кхин а тӀалакъ. وأمر لها الحارث بن هشام. أمر لها, Хьарис бин Хишамас омар дира бах цуьнга, وعياش بن أبي ربيعة بنفقة. ТӀаккха напакъ латтаде аьлла омар дира бах цуьнга. فقالا, цу шиммо элира-кх, لها, цу зудчуьнга элира цу шиммо. والله ما لك من نفقة إلا أن تكوني حاملا. Хьуна напха ца догӀу, хӀунда аьлча тӀаьххьара развод ю хӀара хьуна хьан цӀийндас бохуш шига аьлла дац. Хьуна напха ца догӀу, хӀунда аьлча хьан дисина цхьа тӀалакъ яра хьан бах. والله ما لك من نفقة إلا أن تكوني حاملا, хьо доьзалхочух ша яцахь. فأتت النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча волччуьнга еара, صلى الله عليه وسلم. Делан элча волччуьнга еара, аша диллаш салават Делан элчанна, صلى الله عليه وسلم, вай хӀоразза Делан элча хьахочу хенахь. فذكرت له قولهما, тӀаккха цо цу шинна, فذكرت له, Делан элчанга хьахийна цо цу шиммо аьлла дерг дуй хьуна, шега аьлла дерг. فقال, Делан элчано хӀун аьлла хӀинца хьовсал: لا نفقة لك, хьуна напха догӀуш дац, хьуна доьзалхочух яц хьо, я цӀийнда велла вац хьо. وفي رواية, кхечу версингахь боху хьадиса: لا نفقة لك إلا أن تكوني حاملا, хьуна напха догӀуш дац, хьуна нагахь санна хьо доьзалхочух яцахь, аьлла Делан элчано, صلى الله عليه وسلم. Кху тӀехь яра дакъа чекхделла, тахана тоуьйтур ду вай. Хьадис дийцинарг имам Муслим вара, юха шолгӀа хьадис дийцинарг Абу Дауд ву шуна. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Шайн хаттарш делахь, хаттар до аша.